surround yourself with those on the same mission as you. Danipena zegny vôlagny raha zay zegny. Danipena. Mety maro be zegny saritanao amin'ny tableau-naka ty zo ty zegny. Atsika niany zegny, atsika andeha hagnazava mahakasiky ny développement personnel, avy eo amin'izay zegny olo tokony ho ataonao namagna zegny amin'ny fiaignanao zegny. Donc zegny izy ka mbola voalohany anao zao ty agnatin'ny chaîne YouTube ty ato, izy volagnintsika igny, aza digna zegny mi-abonné, avy eo activer notification anao, misy anao tsy miraté amin'ny vidéo magnaraka zegny. Ino ma ny antony zegny? Na za zegny tamin'ny voalohany, tamin'ny fahazazagna anazy zegny, za tsy nahazonigny fa hoe tokony misafidy namagna zegny atsika fiaina. Tamin'izaho tamin'ny 5e zegny, misy namako zegny za. Matetiky kamarazan'ny namako zegny mpisaoma laboly. Nefa zegny mba magnano za, fa tsy agnisan'ilay tegna mankafy be le mankafy be. Matetiky ny fotoana na tsy dia tiako lanigna amin'igny loatra zegny. Satria tamin'ny fotoana tsy haiko ny antony. Fa taty avafara zegny misy zaza namako zegny, ataoko fa hentsika agny zegny misy zaza izy namako Betsileo izy. De za amin'izay zegny, za tia minamagna viavy. Karaha izy ka viavy zegny anao zao ty, za tia minamagna viavy. Tamin'ny fotoana zay zegny za namagna viavy. De misy fotoana zegny zay mandeha an-tragnondreo. De magnotany amin'izay zegny mamanazy hoe iza io kalakely io? Iza io kalakely io? De misy namako ray zegny naregny le vocabulaire hoe iza io kalakely io? De tamin'ny fotoana zay zegny ndraiky napetraka andreo hoe kalakely agnarana anaka. Safiza tamin'ny fotoana zay zegny somary kelikely zay zegny za. Tamin'ny fotoana zay zegny somary niresiny subconscient mandina be hoe fa nagnino zegny za nampiasagna le vocabulaire karaha. Avy eo de toute façon tsara regny feky vocabulaire zegny. Tamin'ny fotoana zay zegny naresiko hoe i vocabulaire zay. Ke nanomboka teo amin'izay zegny za nandiniky hoe fa magnino zegny amin'ny fiainagna, ray aman-dreny zegny misy sarotana be amin'ilay namagna zegny. De nanomboka teo zegny za nandiniky amin'ny karazan'olo zegny. Misy karazan'olo amintsika Madagasikara ito zegny tegna mi-exiger be zegny amin'ny namagna io zegny. Donc zegny tsy diso zare. Fa azaventsika niany zegny, ino ny antony tokony safidiananao namanao zegny amin'ny fiainagna zegny. Satria i raha io zegny kabaron-draha matetika antsika mandiniky hoe fagnavakavavam-bolon-koditry, ireo ma le fagneva, zahay ma koa. Non! Stop! Tsy zay izy, tsy zay izy. Atsika mitovy fo, atsika samby gasy, atsika samby olombelo, samby miaigna, olombelo mitovy fo. Fa matetiky zegny tanjogny tsy mitovy. Wawa, matetiky tanjogny tsy mitovy. Donc zegny, rehefa misafidy namagna amin'izay zegny anao, safidiananao zegny le namagna mitovitovy tanjogna aminao. Donc zegny, izy ka anao zao ty zegny mpianatra anao mizahazaha zao ty zegny. Au début de l'année zegny, amin'ny fidiragna igny, tokony mba magnotany le tanjogny le mpianatra miara-mianatra aminao le vohitanao zegny anao hoe ino tanjognazy. Ohatra ataoko zegny za tsy dia tia camarade olo tsy tia ho premier. Olo tia ho premier fo tiako atao nama. Za ka tsy nahita amin'ny fotoana voalohany igny, za avako mbola mandeha premier trimestre. Hitako 5 premier trimestre, agnatin'igny zegny tokony ho namako. De agny zegny za minama. Satria raha ohatra ka 5 zegny namako mahay, tsy maintsy mba agnisan'ny ho fahatsiota fo zegny za. Zay zegny natiavako camarade regny zegny. Tamin'ny fiainagna andavanandro amin'izay zegny nandiniky hoe ino araka mahatonga lay misy karazan'olo amintsika Madagasikara to tegna mi-exiger be zegny amin'ny namagna. Antony zegny. Izy ka tokony alaigna an-tsaotra alefa an-tsaotra. Antony zegny, io zegny na tiantsika na tsy tiantsika zegny tsy maintsy influencer le environnement magnodidina anao zegny anao. Exemple, raha ohatra anao zao ty zegny agnatin'ny fianakaviagna mahantra zegny, fianakaviagna misy anao, nefa anao zegny mba managna fagniriagna hoe za zegny mba tia akatrakatrena. Aza digna fa le fahazaragna zegny mandretry olo araiky na hoe ampiakatra olo araiky. Amin'ny fahazaragna zegny, misy ny fahazaragna tsara ary misy ny fahazaragna ratsy. Ke io amin'izay zegny amin'ny namanao tsy maintsy misy zegny raha io. Donc zegny namanao zegny managna fahazaragna tsara mety ho azonao automatique koa. Namanao zegny managna fahazaragna ratsy azonao automatique koa zegny. Azonao tsara zegny indray tiako volagnina. Tsy efa zay zegny ambano izy ka azonao raha tiako volagnina. Anao tsy akasaiko manangan-tagnana fa
za fo hitanao ty fa anao mety tsy hitako anao mizahazaha ty zegny tsy efa zay amizay ambanao tiako raha azavenao zegny donc zegny anjaranao amizay zegny question na développement personnel zegny natoa anao zo ty zegny mbala niaritry amy raha jiaby nazavaiko zisaketo tsisy raha par accident fa choix choix fiaina question de choix na anao mbala agnano na anao hijano na anao isafidy namanao lalàna isafidy namanao viavy na isafidy namanao mitovy tanjogna aminao na isafidy namagna tsy mitovy tanjogna aminao fa imaginefa tsy maintsy hitovitovy résultat amy namanao zegny anao zava zegny namanao zo ty fiainagna andavanandro izy ka tsy tianao karaha igny zegny résultat anao tokony manomboky zo ty anao misafidy azovy namanao zay azovy zegny olo tokony ataonao namanao safi i namanao idéterminer résultat ny fiainagnanao tibo karaha matetiky tsy zakantsika zegny fiainagna andavanandro anao zo ty zegny mba tiakatraka zegny fiainagnanao mba miezaka zegny anao magnatony le iola baby finahitahita igny finahitahita zare i raha zay zay matetiky zaveko amitsika amy fiainagna andavanandro ndraiky atsika anaty vidéo ato zegny toetsaigny zegny mindset io agnova fiainagnanao zegny ke nahaveo zegny za ndeha azavy raha zay zegny donc zegny izy ka tsy nahita zegny anao fiainagna andavanandro ao mbala managna soaka zegny anao zo ty magnatiny anaty vidéo ato andeha agnazavako anao hoe ireto aby zegny olo afaka ataonao namagna tsy magnino ataontsika zo ty lasta izy ka tianao zegny développement personnel zegny basena recherche zegny raha ohatra ka anao zegny mba to mpanankaregna ny développement personnel zegny base donc zegny afaka zegny anao zo ty mitandregny za raha ohatra ka anao zegny mahay anglais koa na mahay langue hafahafa exemple zao hoe Jim Rohn zegny hitanao amy tableau nanty rehefa mizaha vidéo matetitetiky zegny anao hitanao hoe Jim Rohn azao mety Jim Rohn zegny afaka mitapenao zo ty amin'ny amy recherche amy YouTube ato hoe Jim Rohn afaka zegny anao amy namagnizy 5 taona anao amy namagnizy maro raha iova aminao safi za fa namagnizy tagnatiny 3 taona 4 taona angala 5 taona donc za mizo ty fa maro zegny raha niova amina tsapako zegny safidy izy volagniko Tony Robbins afaka zegny anao amy namagna Tony Robbins Nathalie Ledwell afaka recherchenao barambonao zegny Nathalie Ledwell afaka anao amy namagna Grant Cardone afaka anao amy namagna Oprah Winfrey iolo jiaby io zegny ndraiky za zo ty zegny navy andeha anoronalagna anao ty mbala misy araiky zegny tsy haiko na hitanao avy ana tsy hitanao avy ya hitanao izy ty hitanao black guy ty zegny ninaka amy jeu ty zegny minaminy olo ty za izy volagno taminao ny namanao amizay zegny automatique zegny mikoragna para maventy be zegny amin'ny fiainagnanao namanao zegny tondra para maventy be amin'ny fiainagnanao donc zegny tsy maintsy vocabulaire fampiasan'ny namanao regninao tsy maintsy igny zegny andeha ampiasainao zegny donc zegny ato zao ianara vocabulaire arabola maro be zegny exemple zao mpidiriko vola hely izy maro amitsika agny zao ty zegny mbala mivolagna fo isanandro hoe tsisy vola tsara laina onogno fa izy ka mbala misy ny olo mbala misy ny vola donc zegny manomboky niany zegny tokony kily avinao eky zegny kikenao mandeha agny hoe le vocabulaire hoe tsisy vola zegny misy safi agnatin'ny posin'olo jiaby hitanao zio ty zegny misy vola fo ty zany mampianatra za raha zay zegny Wesley ty zegny hitanao amle ambanao zegny izy mampianatra zegny antsipiriany karakory isiany abondance na vola aminao karakory atongavana vola aminao automatique aveo zegny vola zegny tsy tokony indrigny fa tokony mitsabo raha manjary magnampy olo mitsabo raha tianao mafinaritra anao tsy magnelingeligny ny hafa mavita magnampy ny hafa amizay kely anagnanao amy volanao magnampy namanao ke namanao amizay zegny midéterminer noavin'ny fiainagnanao donc zegny anao zo ty miala veto zegny sorita tsara mangala bout de papier na cahier raiky zegny listy aby azova bola avy namanao
azovy namanao amin'izao, azovy zegny olo mbola tianao andeha atao namagna zay. Soit izy volagniko ny passé ndraiky past, now and in the future. Io zegny soanao io. Donc zegny izy volagniny dalim-penanto io zegny, surround yourself with those on the same mission as you. Donc zegny safidinao zegny izy manomboka eto raha ohatra ka anao zegny mba tia katratra ny fiainagna, azadigny izy volagniko zegny ny développement personnel zegny base fondation zegny entinao hiakatra amin'ny fiaignanao zegny. Fa raha ohatra zegny anao tegna fa tia jump zegny, misy lien zegny ambany ao Wesley Virgin zegny andeha agnazava aminao amin'ny antsipiriany mahakasiky ny fivoaragna amin'ny fiainagna, ahatongavanao na koa hoe ahatratraranao tanjogno kila tanjogno tianao trakarigny zegny amin'ny le ambanao zegny izy magnazava raha zegny. Izy ka nisy raha nazonao zegny tamin'ny raha nazavaiko teto niany zegny, asia vazaha moely zegny, izy ka misy namagna zegny anao agny mbala tsy naregny raha ty zegny, alô rasy aminazy agny zegny i vidéo ty tova telo zegny, avy eo amin'izay zegny azadigna zegny magnambela commentaire ambanao raha ohatra ka manana fagnontaniagna zegny anao tianao apetraka mbala niavanao tery ty tany zegny ty, atsika tsy maintsy vola peace, anao mamaly love, alefa peace love ndraikindraiky peace.